Wb tuaj saud ntsia ib ntsis tau, tsis tau mus kov li os. Ib ntsis lawv tso feb kov mas kov. Nyob tau kiag tim Hmoob tuaj tso no los? Ua tus ntoo no xwb, lawv yuav, tej zaum nej cov nyob ntawm no nej puas muaj ne? Tij leeg tuaj, yog thiab tus pog yig ib cov niam no tab sis pog yig hoo nkaum tawm pais no los yog ho los nyob nram toj ntees nyob. Pog yig hoo nkaum peb cov thiab, peb cov ntaub nkaum lawm. Yog ho los nyob yog sab nrad nkaum. Nws sawv no ua cas? Ib tsheb xob yog li, pog yig kuj tsis pom nws vau li cas thiab ua. Pog yig tawm, ib tsheb pog yig xav tias tsam pog yig tawm plaws dhia rau mas pov tseg kiag tias pog yig ntsia tub ntov nrad.